Deputadu Antonino rekomenda governu muda konstrusaun estádiu husi Tasitolu ba fatin ne'ebé apropriadu, tanba Tasitolu hanesan fatin istóriku ba Timor-Leste. Deputadu Antonino Doutel Sarmento husi bankada Fretilin hateten, sosiedade preokupa ho planu governu hamutuk ho FFTL nian atu konstrui estádiu iha Tasitolu. Tanba Tasitolu hanesan fatin estratéjiku no istóriku, tantu istóriku ba restaurasaun independénsia, no vizita Amu Papa na'in-rua nian mai Timor-Leste. Tanba ne'e governu ho FFTL tenke hanoin didi'ak antes halo konstrusaun. Nia rekomenda konstrusaun estádiu sira-ne'e presiza muda no tau iha Metinaro ka munisípiu sira ne'ebé iha kondisaun nune'e dada ema ba munisípiu. Planeia atu halo. Sosiedade preokupa. Ke se fatin ne'e ita bá harii estádiu iha ne'ebá, automatikamente sei estraga tiha aparénsia Tasitolu nian rasik. Ita hatene Tasitolu fatin ida ne'ebé mais estratéjiku, istóriku, tantu istóriku iha ita-nia restaurasaun independénsia, ho mós vizita Papa na'in-rua iha fatin ida-ne'e. Entaun governu ho FFTL hakarak harii estádiu ida-ne'e hanoin didi'ak. Ha'u hanoin loos, Dili de'it mak ita tenke konsentra infraestrutura komu sira. Se kampu sira hanesan ne'e nusá la lori ba, besik ba Metinaro, ou ba Baucau, ka iha ne'ebé, fatin ne'ebé kondisaun. Iha Lospalos ka rai ne'ebé kapás liu. Para dada ema bele sai uitoan ba munisípiu sira. La'ós lori ema mai konsentra ba Dili. Ida lere tan ida-ne'e tenke atensaun didi'ak para se di'ak liu ita buka fatin ne'ebé di'ak liu duké ita bá uza Tasitolu. Obrigadu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa afirma, kona-ba konstrusaun estádiu iha Tasitolu, ministériu relevante ho FFTL kontinua halo koordenasaun ba implementasaun refere. Nia hatutan, posibilidade konstrusaun estádiu futeból ne'e kontinua terrenu refere, maibé negosiasaun ho esplikasaun ba públiku la'o nafatin. Maske nune'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa rejeita informasaun katak konstrusaun refere sei estraga ambiente no altár rua, fatin istóriku vizita Papa na'in-rua nian iha Tasitolu. Planu konstrusaun estádiu futeból nasionál iha Tasitolu, hanesan lansa ona hosi governu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste ninian, oras ne'e ministru relevante sira halo hela koordenasaun hodi implementa obra ida-ne'e, tanba kompartilla ho fundu hosi Federasaun Futeból ninian, ho parte governu ninian, kompromete para atu hadi'a atuál estádiu munisipál Dili, ho mós novu estádiu futeból iha Tasitolu. Rejista mós opiniaun hosi parte hotu-hotu, inklui hosi igreja, sobre iha pozisaun rezisténsia hosi parte igreja ninian, i oras ne'e governu, kolega sira ministériu relevante sira, inklui Federasaun Futeból Timor-Leste, sei kontinua halo koordenasaun ba posibilidade implementasaun nafatin iha terrenu ne'e, mas negosiasaun la'o nafatin, esplikasaun detalle la'o nafatin sobre estádiu ninia prezensa, karik bele estraga tiha ambiente, estraga tiha estatutu altár rua ne'ebé ke istóriku tebes ba ita-nia rain. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.